Ia, e fia foi faatalofa atu nei taimi o le taeao, ia, po o le aoauli foi lena, ia, po o le a lava le taimi o le afiafi lena e te mafuta mai ai se atunuu o le lalolagi. O le taimi nei, o le aso nei o le aso Lua, i le faatoa uma le aso Sa o Tina, ia, o lea matou te faatasi ai, se tasi foi o tamaitai o le turisi, ia, o le aufaigaluega a le turisi a le tatou atunuu. Ia, lea ou te i tonu lava i le tatou culture village, ia, nofoaga lea mo le au turisi, ia, penase foi tatou na malaga mai sa mai isi atunuu o le lalolagi. O le taimi nei, faafeiloai atu, ia, lea o le a fofoga mai lava i le tamaitai nei lona suafa, ia ma faamatala mai foi ia tulaga i le polokalame i lea aso ma lea aso. Ia, faatalofa atu ia te oe le tamaitai, ia, ia, avatu ni avanoa e te fofogaina ai ia lou suafa, ia, ia ma faamatala, ia ma fai atu lea fesili laiti mo oe i lenei taimi. Okay, ia, faafetai lava mo le avanoa, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa faapea ona faafofoga ma maimoa mai i luga o upega tafailagi o lo o faapea ona aumau ma papaaao i atunuu eseese kelope e fa i lenei lalolagi. Ia, o le Samoa Culture Village lenei, nisi o galuega faatino faapea ona feagai ma i matou i aso taitasi, o le aso Gafua lava ia. So o le aso Gafua ia e leai se faafiafiaga po o se tour foi lea e fai mo le lalolagi, e fai i le aso Gafua. O le aso Gafua ia e patino ai mo aogasiva, ia aemaise foi o tapenaga mo polokalame a tama ma teine o le ausiva a le Ofisa o Turisi o lo o faapea ona faafaigaluega i totonu o le nuu lenei o le Samoa Culture Village. Ona oo lea i le aso Lua, aso Lulu, aso Tofi seia oo i le aso Faraile, ia o polokalame masani lava, ta le 10, ia ua amata ona gasolo mai ia nisi o turisi, ia ona amata loa lea o le weaving, po o le lalagaina lea faasino i papalagi le lalagaina lea o ato, ia o pulou ma isi lava faiva alofilima faapea ona faatino i le taimi lea ta le 10 taeao. Ta le 11 ona faasolo loa lea o le tour, faasavali la i nisi foi o alii ma tamaitai o le ausiva a le turisi. Ia e amata la i le fale Samoa o lo o faapea ona faatino ai ia le fesogai miti, o lo o faapea ona ta ai le pea mo alii ma tamaitai. A maea lea vaega ona faasolo lea i tua i le vaega o lo o i ai le umu. It's like a umu demonstration mo palalagi ma faamalamalama foi ia latou le faatinoina o gasesega o mea taumafa Samoa. Faasolo atu lea i le vaega o le carving, ia ae faaiu mai loa i le siapo. Ia maea lea vaega ona faasolo mai lea mo sina taumafataga o le aoauli. Ia ae faaiu ai loa ma taualuga ai loa i nisi o faafiafiaga o faapea ona tapenaina e le ausiva o le Samoana Dance Group. Malo, faafetai lava. Ia, o lenei faamoemoe ia mo le aso Lua ia seia oo i le aso Faraile, ia mo i latou uma lava na o palagi pe lavea ai ma Samoa. So o se isi lava e fia auai mai, ae pei o lo o patino lava mo turisi la. Ia. ai ma le faipule o Salega, ia, na ou o ia Olo Vaai, po o le vaopolo sa iloa ai na vaitaimi e le o toe faaaogaina. A. O lou fesiligia o Olo, o le tulaga lea lea na ave ai le talosaga a Salafata Pinati po o le afioga i le Minisita o Turisi, le afioga i le Alii Palemia, manaomia se 20 miliona e aumai e fesoasoani ai aitalafu a nai faletalimalo nei. E fa'i o le feagai ai ma faigata o le leai o ni tagata e afea ma faaaogaina le tautua, ia a o lea e tau feagai ma le togiina o le tele o le mau aitalafu. Ia, ae masalo o lea e tilotilo agai i le tulaga foi lele lea na ave ai le nonogatupe 22 miliona agai i le tau measina. A, ou te iloa i ina lea ua faatupu ai le finagalo lea o le Afioga i le Minisita ma ave ai loa sana talosaga. Ou te iloa e le mafai ona talitualimaina e le Afioga i le Palemia. Ae pau lea o se vaega ua ave ai le lagolago a lau tama o Olo, lau tama o Pilato. Faatalofa atu ou te iloa o le isi lea matamata YouTube lea i le, o le afioga ia Olo. Malo le soifua sole. Ia, o lea ua talatalanoa e tusa o le ta talanoaga i le aso ananafi. Ia, le mataupu nei ona ou te fiafia e aumai lou finagalo. Aua o oe o se tasi o faipule lea fai mai ia Palemia I like the boy. O le uiga o le tala a Tuilaepa, I like the boy. E pau lea le faipule i le taimi lena o tautua Samoa i le Paeaiga muamua. A tautala le vao po o Olo foi i se mataupu, e muamua lava ona suesue muamua aua e iloa, e tafaga mai e Tuilaepa pulu foi ia, ae mafai ona tali. A. A lea ua nofo sa, lona uiga e fai lana homework. E fai le homework. E le na ona tu lava i luga velo, aua e iloa lelei lava e Tuilaepa le tagata na fai lana homework ma le tagata na ona faaalu lava o le mataupu, ae le iloa loa toe pe. A. Aua e i ai fesili e aumai e le toeaina i le taimi mulimuli. Lea la na fagaae ai le agaga na fai ai le tala a le saunoaga a le Alii Palemia, I like the boy. Ae ou ai foga, ia o lau tama o Olo lea na. Yeah, the boys who you like. A o le ua ave atoa le lagolago 100% a Olo i le fuafuaga lenei. Ma to ai lona puloia sala e lagalaga foi i ia vaega lenei. Ona o le itu lea o lea e fesoasoani ina ia tosina mai pea tagata ia lelei a tatou faletalimalo. Ia o le a la le mea o le a mafai pe a faapea e tapuni ai lea faletalimalo. Ia aua o le isi saunoaga a Olo, o le, e le faapea na o vaitaimi o taligamalo e tatau ai ona tumu faletalimalo. Ioe, e pei ona saunoa le Afioga i le Alii Palemia, e le o lava, e le o lava. A o le taga'i a Olo, e i ai le vaega lea e lape ai le, le, le silasila a le Malo, e le o lelei faalauiloa. E faga lava la lana aua agai o le Ofisa Turisi mai faamolemole, toe taga'i nisi auala e mafai ai ona faia pea nisi faalauiloa, fesoasoani i nai tagata ia, nai a tatou faipisinisi local e ana faletalimalo nei, ina ia omai, omai, omai pea, ia, ia nai malo asiasi mai fafo lea e maua ai seleni. A, ia pei o le isi lena mataupu ua faaumiumi ai se tala ana i lenei itula o le afiafi. Taua le tulaga lea aua ua e faapai foi i ai Marietta aua e i ai le talitonuga, le aso, le aso ananafi, na o lo o i luga o le tatou itulau o le Facebook a le Lua Bay, ia se tasi o vaaiga na na oo atu i ai foi le le tatou ofisa ia ma pueina mai. A, o lea faatoa laua ai foi ia i nai asiasiga atu i ai i le ofisa lea o le o le Samoa Tourism Authority. Lea e i ai le latou polokalame o lo o faagasolo lava i vaiaso uma lava i tai i le Samoa Tourism Village, i tai i le tulaga foi lea lea sa taua i i aso la o le eleele fou, i le tulaga o lo o i ai ia le maota po o fale o Malo ma tulaga faapena. Lea la na maua ai i fesootaiga aemaise foi o talanoaga ma i latou o lo o faatautaia le polokalame lea, Mai lava i aso lua seia paia le aso tofi o lo o faatinoina ai le latou polokalame lea, e le gata o le faamatamataina ia aemaise foi o lo o faaagaga lea mo i latou o lea e tafafao mai fafo, faataitaiga o nai aiga foi lea o lea e malaga mai i latou family reunion, tulaga lavelave aua e O lo o i ai le taga malofie, le taga tatao, o lo o faatino ai foi ma le suavai, le umu. I aso, i aso uma lava nei e tolu o le vaiaso, mai lava i le 10 seia paia le itula e 2 i le aoauli. Ia e taualuga la i faafiafiaga faa-Samoa. Ae te silafia oe Marietta, e best tauaga e maua ai le free chow foi lea, le free lunch. Oh. Le a mea Te ofo au ia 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 i tatou ia le malaga mai. Pe afai e omai ae misi sina mea matagofie. Ia, le isi tulaga lea na faailoa mai e tusa ai o le matou faatalatalanoaga ma le ofisa lea o le Samoa Tourism Authority. Pei ona e faapai ai Marietta, O le tele o le tulaga o lo o manaomia ona faatino, o le faalauiloa lea, o le faalauiloa atu i fafo. Aua o lo o matauina pea, o le tele o o tatou faletalimalo ma resorts lea e afea e o tatou tagata Samoa ia lea e autovaa mai, faataitaiga mo faalavelave ma isi fuafuaga faapena. Tele o faletalimalo o lo o maua ai le aircon ma tulaga faapena. Mea uma e manaomia. Ia. Ia, ae pei la e pei e tau e faatuatuanai ai lava i ituaiga foi ia lea e tau o backpackers, the resorts foi ia e tau o backpackers lea, o la e maua le ili, la e maua le ili e te, e faasavili ai la foi e tele foi lava ia o le manaia o le variety o le taumafataga lea e maua ai. Ia aemaise foi it's very budget accommodation. Taugofie. Ia e talitonuga se taimi e le o toe mamao, ia na amata foi lea ona tuitui atu pea i le tatou Samoa Tourism Authority ina ia faaaogaina le tatou auaunaga lenei, faailoa atu ai ia E tele o faalauiloa. Aua e ua ou lave fau e saunoa ana. O le tasi lea o faalapotopotoga pei ona taua e Olo. Ana faapea e lava faalauiloa, ou te fai atu e tatau ona tumu ai luga o televise o leitio, ona e pau lea o le, o le, o le, o le faalapotopotoga lea e faamoemoe ai le tupe maua a Samoa. Pei o latou ia o le, o le, o le, o le auivi lea o le, o le income e tatau ona maua. A, o le, o le ofisa lea o tagata tafafao maimoa mai fafo. Lea la e aumai ai se fautuaga a Olo e le faapea ua aumai foi o sana faitioga, a o lana fautuaga, Toe taga'i lava po o fea tonu lava le vaega lea e lai mafua ai ona oi mai le aufai faletalimalo. Aua e sao ai, a toe fau nei la nisi faletalimalo se 10, A lea ua tapuni atu isi faletalimalo, a, pei e le toe, le toe po malae i se tasi foi faletalimalo sili ona manaia i fonotaga o Elisa. Ia lea ua faatau. Ona ua saunoa manino lava le Afioga i le Minisita ia Tialavea, e gau, e tele tupe e alu ai, ae le o maua se tupe ma e ola ai le faipisinisi ia ma lona aiga. Ae o tulaga na e pei ona toe aumai tuualalo a Olo ia, ave atoa le lagolago a le tamaloa. Pau lea o se mataupu o lea ua ave ai lana lagolago, ona e alofa le aufaipisinisi ina ia solosolo lelei pea. Ia lea foi ua lata mai taaloga, ia ou te iloa e leai ma se faletalimalo faatamala i le taimi nei, ua sauni uma e tali a tatou tagata taaalo.